Haleluya. Reka rero tuje mu ijambo ry'Imana. Nongeye gushimira nyakubahwa kanoni n'abafatanije kurongora paruwase ko mwashoboye kunyiyumvira ko mukantumira, mwarakoze cyane. Rero ibyo ndabashimiye, kandi ngashimira n'Imana yabashizemo uwo mutima wo kunyiyumvira ko tuzahuganira ijambo ryerekeye gusenga. N'abaririmbye baje kuducishiriza ko abaririmbye mwese abahezagiye, mwaririmbye neza cyane, mwampezagiye kabisa. Ugusenga kuri n'ikimazi, Imana ishimwe. Ugusenga kurakora, Imana ishimwe. Turasoma mu gitabo cya mbere, mu cyete cya mbere cya Petero, igice cya 5 umurongo wa 6. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo, ni mirongo 2 gusa. Ngo nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana kubushobozi, kugira ngo izobashire hejuru mu gihe gikwiye, muyikorere amaganya yanyu yose kuko ibababara. Imana ishimwe. Haleluya. Ngomba tuvugane kuri iri jambo ryo kwicisha bugufi. Amen. Ijambo ryo kwicisha bugufi uyu munsi niryo tuvugana ko gusa. Amen. Iri jambo ryo kwicisha bugufi ni jambo rikomeye, kandi ni jambo riremereye, ni jambo rinagoye kuri bamwe bamwe, ariko ku bandi riyoroshe. Imana ishimwe. Sinabaye umusirikare ngo mbaze umusirikare ari ngaha ninde, cyangwa cye mu gisirikare ari ngaha ninde? Ndamubonye ari inyuma. Reka tuvugane gutya, uraca wumviza ko ibyo nza kuvuga ko iwanjye nuko ubizi. Umuntu agiye kwinjira mu gisirikare agenda ari umuntu nk'abandi, mugabo ashitseyo bategerezwa kumucisha bugufi. Siko none naciye ahantu bariko baramenyereza abasirikare bakubitwa nk'inka, kwari kugira ngo bamukuremwo agatima yarasanganywe, yinjigwemwo n'agatima k'ubusirikare k'ubusoda. Sibyo none hari n'ibindi bamukorera kugira ngo bamukomeze abo umuntu akomeye, abo umusirikare akomeye, abo umusirikare arinda urugamba rugeze azorinde. Sibyo none niko bimeze. Umukristo w'ukuri, umukristo w'impwemu, hari intambuko abanza gucishwa ko kugira ngo yinjizwe. Haleluya. Yinjizwe ahantu hadasanzwe cyangwa kwiri intambuko yo gushira amanga. Imana ishimwe. Umukristo ntategerezwa gushoka yinjizwa mu bikorwa cyangwa mu gusenga babanza kumutegura. Reka mbazenya kuwa kanoni n'abapastori muri ngaha, igihe barobanura ibango ry'ubupastori, mbega bapfuye kubikuza ngo kubabwira ngo nimuhuze. Hari aho babakishije mu ishure kugira ngo baze bacishe bugufi babahugure. Turi kumwe? Nukuvuga ngo hanyuma bigishe iby'Imana neza naho mwari musanzwe mubizi. Babigisha n'ingene umukozi w'Imana akwiye kugenda, babigisha n'ingene umukozi w'Imana akwiye kwifata, ingene akwiye kwifata n'imbere y'abarongoye. Siko none ibyo ntimwabyize. Haleluya. No kuvuga ngo umukristo kugira ngo yinjire mu bikorwa harateze kubanza gucishwa. Umukristo kugira ngo yinjizwe mu ibango ryo gusenga, nibaza ko badapfa kwinjiza uko nyene, babanza kuraba kugenzura. Siko none gayeme. Ariko ntibibujijwe ko naho ari umupagani cyangwa umunyabyaha yinjira mu basenzi kugira ngo asengerwe. Siko none. Haleluya. Haleluya. Imana irumva abasenga rero.
ikintu rero Imana idusaba ni iri jambo twumvise hano ku murongo wa 6. ikintu cya mbere Imana igomba ko duca bugufi. Amen. Imana igomba ko basenga baciye bugufi. Nitwasenga duciye bugufi bisobanurwa ngo wewe ntacyo umaze, jewe ntacyo maze, ariko Imana ndiko nasenga niyo nyene ubushobozi. Haleluya. Imana yashaka imitima iciye bugufi kugira ngo ube igikoresho cy'Imana. Utegerezwa kuba uciye bugufi. Kugira ngo Imana yumve gusenga kwawe utegerezwa guca bugufi. Hari ibintu bibiri. Icya mbere hari uguca bugufi ko kwihana. Turatahurana? Guca bugufi ko kwihana ibyaha, kwitunganya no kwiyeza. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri guca bugufi ukavuga uti jewe n'umukozi wawe ndi umuntu haguruka ukore Imana. Nagomba kubabwira ko muri kino gihe hariho abantu benshi bafashe ikibanza cy'Imana agasigara avuga ngo ni jewe nabonetse nta wundi. Ariko Imana igomba ko tugira gute? Ko duca bugufi. Yesu ashimwe. Harimo abakristo bamwe bahawe ingabire n'Imana zo gusengera abantu, gusengera imitwaro y'abantu, kandi bazirosera ingabire z'Imana. Ibi ndiko ndababwira, narabyumvise, narabibonye. Yagusengera Imana yishuye ngo unzanire ishikanwa rero, ngo nzanire ikigira 10 ko naragusengeye, ngo ishimwe nuritange iwanje kuko naragusengeye. Ubwo n'ubuzimire mwari bwavyumva ivyo? Ni mwari bwavyumve? Nagomba kubabwira ko bihari na hano mu gisagara birahari. Hari umuntu basengeye hano mu gisagara muri iyi minsi, bacyamubwira ati rero ko tugusengeye Imana ikabikubohoye, zana ikigira 10 cyo gushimira Imana hano iwacu. Zana ishimwe. Mbega ishimwe ritangwa ku muntu? Ishimwe ritangwa ku Mana, ritangwa mu ngoro y'Imana. Turi kumwe? Ishimwe ritangwa mu ngoro y'Imana, ikigira 10 gitangwa mu ngoro y'Imana. Nagomba kubwira abantu mwenabo baramaze kwishira hejuru, bishiza mu gishingo cy'Imana. Niwabona Imana igukoresheje ibikorwa kanaka, niwabona Imana iguhaye ingabire kanaka, uracyuca uvuga uti Imana haga icyubahiro kigwe hejuru. Yesu ashimwe. Haleluya. Ngomba nakubwire, niwakomeza guca bugufi Imana izogukoresha kandi uzabona ikiganza cy'Imana. Turavye mu bakozi b'Imana ba mbere, singomba ko twirirwa turasoma. Turabona Mose yaraciye bugufi, abanza gucishwa bugufi n'Imana kwa Farawo, hanyuma ava kwa Farawo ajyanwa mu bugaragwa acishwa bugufi kugeza naho yagiye kuragira intama za sebukwe kugira ngo acishwe bugufi yigishwe ingene azobagira ihanga ry'Imana. Haleluya. Burya Mose yari umunyeshavu, Mose yakara cyane, iyo akaca asimbira bakaza kurongora Abisirayeli yari kubamara bica bakubita. None tubizi mu ijambo ry'Imana, nitubisoma ko yasanze bari koranigana, umwe akaca muniga akamwica. None mumvi yari kuza kurongora ihanga rya Isirayeli, uwakosha ari kuca mugabo anigura. Ariko Imana yabanza iramutegura, imucisha mu bugaragwa, imucisha kuragira intama, ava yaciye bugufi. Yesu ashimwe. Ageze kuri wa musozi, haleluya, aragiye intama. Umve, aragiye intama. Ariko Imana rero yarizi icyo azoba. Amen. Yarizi icyo azoba. Reka nakubwire, nawe uyu munsi Imana yazi icyo uzoba. Haleluya. Aragiye intama, acabona igisaka kiriko kiraka ubudatemuka cyangwa ubudacika.
abona umuriro uri kuraka mu gisaka. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo akikamishwa no kujya kuraba katabonetse. Naho byigeze kuba umuriro waka udacika. Ishire mu gishingo cya Mose. Mbega ari nkawe wari kwegera. Kandi wari kwegera nkawe. Nuko umuntu yakibaza ati nibisigo. Mugabo Mose we baramateka nze kuraba. Haleluya. Bagiye kwegera, ijwi riva muri cya gisaka riramubwira iti Mose. Arita ati kura inkweto zawe kuko aho hantu uhagaze arahera. Imana ishimwe. Bisobanurwa gucishwa bugufi. Kura inkweto zawe. Mbega ahantu habaye ahera ryari? Ahantu habaye ahera kuko Imana yari ihari. Yesu ashimwe. Imana iri nahera. Nimba Imana iri mu mutima wawe nawe uruwera. Yesu ashimwe. Nimba mpemu yari mu mutima wawe nawe uruwera kuko uri kumwe ni yera. Yesu ashimwe. Imana ikiramutuma rero, reka tuje imbere. Hariho uwundi kugira ngo Yosefu ashike ku rwego rwo kuba umutegetsi yabanje gucishwa bugufi. Yararose inzozi ntizashitse ubwo nyene, atabwa mu kinogo n'abavukanyi biwe, bamukurayo bamugurisha. Bamaze kumugurisha ajya kwa Potifari. Haleluya. Reka mvugira ijambo rikomeye. Yosefu yabanye n'Imana iwabo. Haleluya. Atabwa mu kinogo ari kumwe n'Imana. Haleluya. Akurwa yaragurishwa ari kumwe n'Imana. Imana ishimwe. Ajya kwa Potifari ari kumwe n'Imana yiwe. Murazi byamuhaye kwa Potifari, aravuga ati akomeye mukira Imana yanje nopfuma mpfa. Murazi ko mutahanye umutamana wiwe ariruka kuko ari mu Imana, yari yatahuye ibanga. Yosefu yamufatira amushyira mu ibohero ari kumwe n'Imana yiwe. Imana itangwa gukorera mu ibohero rero. Yesu ashimwe. Kuko Imana yari yamucishije bugufi, atangura gusobanurira inzozi zari z'abakozi bari barinze ibohero. Turi kumwe. Atangura kuzibasobanurira ati kandi ibyo basobanurira babona birashitse. Hagera igihe murumva Imana yari kumwe nawe. Hagera igihe Farawo arota inzozi. Amaze kurota inzozi habura uzisobanura. Yosefu n'Imana yiwe bamukura mu ibohero ajyana n'Imana yiwe kwa Farawo. Yesu ashimwe. Ageze kwa Farawo. Haleluya. Ngo imishatsi yari yarabaye ishwirima, inzara zari zisigaye zari zarasatuye. Nukuvuga impuzu bamutanye mu ibohero nta yindi mpuzu yajyanye, yari iyo nyene yari yambaye imishambara. Farawo amaze kumubona, haleluya, amaze kumubona aramubaza ati niwe Yosefu? Niwe bambwiye ko ushobora gusobanura inzozi? Ati ni jewe nshobojwe n'Imana. Haleluya. Murumva yavuze ngo ni jewe ndabishoboye. Yavuze ati ni jewe nshobojwe n'Imana. Murumva ijambo ryo guca bugufi. Acha jakora musobanurira ibyo yose n'ukuntu bizogenda. Mwami yagomba cyaciye akora. Yaciye ngo murondere umwambaro mwiza. Yesu ashimwe. Murondere ikirato cyiza. Yesu ashimwe. Muca inzara. Yesu ashimwe. Mu mushatsi. Imana ishimwe. Mbega mu gihe Yosefu yasubiye mu ibohero, ntiyasubiyeyo uw'Imana ibohoye ntawe usubira kumuboha. Haleluya. Ubohowe n'Imana ntawe usubira kumuboha, kandi Imana ishize hejuru ntawe umucisha bugufi. Kandi Imana ivuze yaravuze irashitsa. Imana ihabwa icyubahiro. Rero Imana yari yaravuze, yari yabwiye Yosefu
ariko ngo ndababwire kugira ngo ubugombe bw'Imana bushike nizingu muri ko muranyumva ikindi muracyumva bamwe nizingu ntugende utumbereye uca mu nzira itari zimwe mu bigeragezo kugira ngo ucishwe bugufi hanyuma uzobona ikiganza cy'Imana. Haleluya. Yosefu arazunguruka cyamo no kuvuga ngo agomba kwicwa atererwa mu bwoba hanyuma kurwa yo kwa Potifara agurishwa, ariko uko niko yegereza ubugombe bw'Imana, uko niko yegereza gushika mu isezerano ry'Imana. Haleluya. Hanyuma hariho abafise amasezerano Imana yabasezeraniye, siko none urafise isezerano ariko nturabona icyo yagusezeraniye. Kugira ngo ushike mu isezerano hari bigwanya isezerano, muri ko muranyumva, hari biza byishushanya n'icyo Imana yagusezeraniye mugabo atari byo. Muri ko muranyumva ngaha, rega Yosefu amaze kugira kwa Potifari yagira atahore Imana yashikije, ariko ntibyari bwari. Amaze guterwa mu gashaka ati Imana none nagira ngo icyo wavuze kirashitse. Sinzi ko ari cyo Imana yamubwiye, navyo dusoma, sinzi ko ari cyo yamubwiye, ariko akomeza kwizera Imana kugira ngo ashike mu isezerano nyezina. Nuko yavuye mu ibohero acashika mu isezerano. Umva ndakubwira, kumbure hari ibyo Imana yagusezeraniye kugira ngo ubishikemo, hari bizoza bisa n'isezerano mugabo atari ryo. Urihangana, ukomeze kwegera Imana, ukomeze gusenga Imana, ukomeze guca bugufi imbere y'Imana, hanyuma hazogera igihe isezerano Imana yagusezeraniye rishika. Amen. Hari umukobwa umwe yigeze gusenga Imana, arasenga Imana. Ujya abakobwa rero sindabizi, sinzi, nta mukobwa araza gutanga umutwaro mu gwishiye mu cyumba cy'amasengesho ngo ndagwa musengeye nzoronka umugabo. Biraba abasore bari ngo yandibiba, abasore cyavuga ngo ariko arifuza abasha wa mukobwa, ariko burya imitwaro yabo isengera mu ibanga. Ndabeshega abakobwa, siko none ni mwisengera mu ibanga imitwaro yanyu bakobwa. Abamama basimwubatse nimwasengeye mu ibanga. Yaho rero mwibanga ugasanga ikababye kano wa munsi bayumire. Umuse madamu ngene yavuze ati nahora asenga ati uramba umugabo atazobabaza umutima wanje. Ati rero kuko nawe yari kuzari imvubu, ati Imana yaruhuye umutima wanje. Ntiyavuze uko nyene none. Rero abakobwa basengera mu ibanga, Imana igiye kwishura ikishurira ku mugaragaro. Sibyo none ukazubona umukobwa yasengeye mu ibanga, hari yayicishije bugufi imbere y'Imana, ariko basha umwe twumvikane, haba kwicisha bugufi. Nusenge muvuye no kwifuza kwa. Ndazi ko hari abantu barasenga Mana uwo uriya musore nakanda mukeneye Mana. None umusore Mana ndakeneye uriya mwigeme nakanda mukeneye uzumumbe. None umaze kudomako woza ugenda ukamuresha. Uri mwigeme umaze kudomako woza ugenda ukamubwira uti je numva twobahana. Ariko abigeme ntibakunda kubahuka, sibyo none ndabeshe. Mugaje ari umwigeme yanyuhotse ngira umusore, aranyura ukambye ati sha wewe numva Imana yambwiye ko twobana kabisa. Yambwiye uko nyene nuko nari umusenzi. Ndavuga nti oya nukuri. Ndabubwira ati umwana kubwiye wewe Imana yakubwiye sindabihakanye. Genda usengere naje Imana ibicishemo. Mwanyanye imbere y'Imana ndasenga, Imana ishimwe turi kumwe. Murumva igihe ushane cy'Imana n'abantu.
ariko byaramugoye ndamuhamagara niyumviye ntibasha ninaza kumubwirira muhira kw'ivyo yavuze ko atari byo abavuze induru bamfate ninamuhamagara iwanje abavuze induru bavuye ko nimufatiye mu nzu nkanamuhamagara mu cyumba cy'amasengesho aho rero hari imbere y'Imana turanza turasenga ntinamubwira numva rero sha jewe n'ukuri nasenze Imana maze gusenga Imana ibyanyeretse bitandukanye n'iby'iwawe yanyeretse uwundi rero ubu ngira ndagusengere kugira ngo Imana izoguhe wawe ndamusengera ubusinzi iherezo ry'ubusinzi yahari ntitwasubiye kubonana kuva icyo gihe yaciye ahindura ishengero umbarane bati icyo gituma gusenga sukurenza ko uraca bugufi ukinginga Imana ugatakambira Imana ukayeka umutwaro wawe kandi wejejwe utunganijwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Hanyuma nk'abakobwa abahungu bobo aragenda nahamwanga ntangorane agamubwira ati genda agomba ko tuzobana yavuga ati umukobwa avuga ati ntabyo nkeneye ntangora umuhungu agenda ararama yiranangegeye mugabo umukobwa ntiyubahuka senga Imana igutegurire uwo muzokubakana reka ibyo ndabireke ni kuri ijambo ryo gusenga. Yesu ashimwe. Gusenga uciye bugufi ngomba mabwire intambuko zitatu ngesa n'urangiza ziva mu gusenga uciye bugufi. Iyo usenga uciye bugufi twabisomye mu ijambo ry'Imana uba munsi y'ukuboko kw'Imana. Haleluya. Uba munsi y'ukuboko kw'Imana. Ibyo gutera byose kuko wibereye munsi y'ukuboko kw'Imana Imana yakuneshereza. Yesu ashimwe. Iyo ni intambuko ya mbere. Gusenga uciye bugufi, jambo ryo guca bugufi, ugira igikundiro mu bantu. Haleluya. None yose vuko yasenga Imana kubaha Imana niyagize igikundiro kwa Potifari, nimubibona namwe. Niyagize n'igikundiro mu ibohero, nimubyumva none. Yagize n'igikundiro imbere y'umwana. Abrahamu kuko yubasha Imana mu itanguriro igihe cya 12 ku murongo wa mbere, kuko yubasha Imana akumvira ijwi ry'Imana ko yamubwiye ngo va mu nzu ya so, agahaguruka agenda. Imana yajyanye nawe kuko yayumviye, yemeye guca bugufi imbere yayo. Imana iramukunda cyane, ikimubwira iti ni wewe uzoba sekuruza w'amahanga yose. Yesu ashimwe. Hariho n'undi tubona yitwa Rusi yakurikiye inabukwe Naomi, amukurikira aciye bugufi. Reka mbabwire ibanga, Naomi yari yajyanye n'umugabo wiwe, iyo bari basuhukiye araheza, umugabo we bapfirayo, abana be b'abahungu babiri bapfirayo. Muriko murabyumva? Naomi yagiye akikijwe n'umuryango basuhukira mu gihugu kitarimo inzara. Agaruka ari nkokore. Muriko murabyumva? Amaze gushika ngo abanyagisagara bose barashwa baduka, asigaranye nande na Rusi gusa. Undi mukazana we yari yamutaye asubiye inyuma ngo barashwa baduka. Mbega mwiyumvira ko gushwa baduka kwabo kwari uko amahoro? Bamwe bavuga ati yo more mugenzi, abandi bavuga ati birakorera gutyo, niwari waradutaye, niwari wadusize ngaha. Hawa niko abantu bameze. Mu kameremere k'umuntu hari ibintu bibiri. Mu kameremere k'umuntu kenshi habamo kuvuga. Mu kameremere k'umuntu kenshi habamo kwishyira hejuru. Ibyo bintu bibiri bituma umuntu adaca bugufi. Turi kumwe? Naomi aravuga ati Uhoraho arampanye, nabonye amahano y'Uhoraho. Ariko mu nyuma Rusi yamukurikiye agirirwa neza. Imana ishimwe.
kuko yemeye koma kuri Naomi inabukwe. Aravuga ijambo rikomeye, aravuga ati aho uzoba niho nzoba, nzobana nawe gushika gupfa. Naomi aravuga ati nukuri uyu mukazana wanje yamara amaje kunkurikira. Rusi yagize umutima wo guca bugufi no gukunda inabukwe. Reka se n'usozera rero, shengero ry'Imana, bakozi b'Imana, basenzi, nitwaca bugufi Imana izobana natwe. Nitwaca bugufi Imana izokorana natwe. Reka mabwirire ijambo, ukabona hari Imana iri kuragukoresha, ca bugufi mugenzi. Ukabona uri kuririmba neza, ca bugufi. Ukabona uri kurasenga abantu bagahezagirwa, ca bugufi. Ukabona uri kuravuga ubutumwa abantu bafashwa, nuce bugufi. Uvuga uti Imana shigwa hejuru. Kuko ikimukimenye tukimenye neza mu muntu. Hagiye manza kuyungurura amajambo mvuga. Mu muntu harimo ibintu bibiri. Mu muntu umuntu yamashaka gukundwa, sivyo? Kuvugwa neza, siko none? Ndabesha. Cyo ni kimwe. Kandi umuntu yamagomba kubahwa. Utagomba kubahwa ni nashe hejuru kuko turaba. Umuntu avuga ati zigomba ko banyubaha. Nukuvuga ibyo nibyo bigize umuntu. Nagomba ndakubwire, niba agomba kubahwa ukabirondera ku nguvu nabyo uzoronka, uzosanga bakorotse. Muriko murayumva? Ca bugufi igihe kigeze Imana izokuduza igushire hejuru. Haleluya. Kuko Imana niduza umwana w'umuntu. Umuntu yadugizwe n'abana b'abantu. Ndarivugira ijambo. Umuntu yashizwe hejuru n'abana b'abantu. Bitebuke azokoroka. Kandi akoroka nabi. Duce bugufi kugira ngo Imana bari ituduza. Haleluya. Abari dushira hejuru. Mbega uragomba kushigwa hejuru n'Imana, kuduzwa n'Imana, kare widugije. Urumva mu bugingo bwawe uvuga uti ndagomba kuduzwa n'Imana. Ikamabwira ngikizwa, naruzura mpemu yera nkavuga mu ndimi, nkazivuga cyane ga, ngaca ntangura gusuzugura abandi, abarya ntibakijijwe ko atavuga mu ndimi. Ariko nagiye kubitahura mu nyuma ko bwari ubwana mu mpemu. Hari abakijwe batavuga mu ndimi, sibyo none? Biriho. Kuko mpemu yera atanga uko agomba. Ariko mpemu yera mufise muri wewe urabyumva, wumva dudubiza muri wewe. Yesu abahezagire. Reka dushire hejuru Imana, nayizo hejuru dushire hejuru. Yesu ashimwe cyane. Ntaba ari wowe wishira hejuru, ntaba ari twe kwishira hejuru, ariko tureke Imana abarishirwa hejuru. Wowe uvuga uti ndagomba gushira kuko nshirwa hejuru n'Imana yanje. Umva ndakubwire, gushirwa hejuru sukuza ngo wamuhagara hano imbere gusa. Urashobora gushirwa hejuru mu bikorwa vyawe. Hari jambo rini numvise. Hari abantu bihutira ubutunzi bwa ningoga na ningoga. Ugasanga bariko bararondera mu buryo butari bwo kugira ngo bashikire banaka. Ca bugufi ugende buhoro ibyawe imbere. Yesu ashimwe cyane. Iki Imana yaguteguriye kiri imbere. Mbega uragomba gushikwa hejuru y'Imana yawe. Haguruka dusenge. Haguruka dusenge Imana. Wowe uvuga uti ndagomba ko Imana ari ishira hejuru. Ntaba ari je nishira hejuru. Yesu abaha umugisha. Reka z'abakozi bose baze hano imbere. Abakozi bo mwese muze hano imbere. Ariko ibiganza byanyu duza amaboko. Duza amaboko. Ko turagomba ko Imana yacu ari gushira hejuru. Ni gushira hejuru, ni gushira hejuru. Reka Imana bari gushira hejuru. Reka Imana bari gushira hejuru. Bwira Imana uti aho nishize hejuru Mana, ndagomba uncishe bugufi. Hanyuma nawe ushigwe hejuru. Kuko ushigwe hejuru n'Imana yakubona ikiganza cy'Imana. Haleluya. Ushigwe hejuru n'Imana uzobona Imana iri kuyakorana nawe. Iri kurwanya n'ibizobura, ariko Imana izokurwanirira. Reka senya twakanira duzijwe asenge. Turagushimiye Mana data ko siri mu ijuru kumwe natwe mwashaga mpimo yera.
uno mugoroba uhambaye, mugoroba udasanzwe, iganuka ivuye mu nyonga hawe, mwaya wacishiye umukozi wawe, raba ishengero ryawe rengutse imbere y'ubwiza bwawe. Aya maboko wamanitse, ingene bariko bagusenga, ingene bariko barakwinginga, ingene bariko bagutakambira. Mwaya Imana twigishijwe yuko umwana w'umuntu yicisha bugufi, agaca bugufi gose, igihe gikwiye iramuzamura kamushira hejuru. Ariko wishize hejuru ukoroka nabi, Mwana yaciye mw'ijuru. Rero kuno mugoroba mwiza, mw'izina rya Yesu, ububasha bw'Umwuka Wera cenga ryawe burakorwa bawe, abo watoranije tumaze iminsi kuno musozi hano muri kino kibanza, wongeye kutwibutsa. Ewe mwana w'umuntu, ca bugufi, Imana ishigwe hejuru, tube bato nayivugwe, tondera yivyibuhe. Yaba Imana yacu, turi imbere y'ubwiza bwawe kuno musozi, muri kino kibanza, bamanya kugondera ishengero ryawe, baba bariko barakwinginga, baba bariko baragutakambira, baba bariko baragutatse. Yaba Imana yacu, kuri biriya ariko bataka basaba imbabazi. Yaba Imana yacu, utagenze neza, ubabarire, ubeze, ubatunganye. Amaraso ya Yesu yongeye gukora igikorwa cayo. Basa bawe babandanye guca bugufi, Imana nawe ushigwe hejuru, nawe ukuzwe. Data Imana yagiratse dore ingabire zawe Mwoyo Wera zizobana ikibanza, zizobana hazikorera, zizobana bazagukiwe mu bawe no mu bwawe. Izina rya Yesu Umunyanazareti, urakoze Mwana w'Imana zima, urakoze kugenda ishengero ryawe, urakoze kuri kuvugana nabo muri ako bwatoranije, urakoze Mwana yacu ugomba ko kuvugana gushika ububasha bwa Mwoyo Wera. Tubandanye guca bugufi, n'abandanye gushigwa hejuru. Icyubahiro Mana kibana kubi cawe, mu izina rya Yesu tubisenze.